Sani mung Ani mungkai Prashanto Deborma, Youth YTF ni President. Sani sinimo Ani sinimungkai lepunga RD Block ni Committee ni President. Tai sini je kobok mani. Kobok memusangna bagai paine 26 tarik September 2021. Je dino je pandangna tongmani abo sing belai ke kotor khai sing panda khani bagai sing songlai tongo mo hai khleino sini dofani samung tangna bagai sing joton kha songlai tong phiaba sing adino je ekta aje somoyo 26 tarik je program tongmani joto narwai praina phaisok painai sini MDC sai painai tai nini sini MDC simna phaisok painai tai sini local ni samasto youth ni president tai Buri Mathani President Dog Tai Loko Oje Amsani Joto Barong Paisok Pani Sedino Moni Bagana Samai Tangmung Dina Dino Tai Kobok Mani O Tuino Sin Samung Sung Painai Buskango Sung Agu Tanai samung betang rok lai tangna hani benci rok wan suja kamiam se rok Kamiam Sairo Sung Mo Hakin Wan Sugo Jatena Ki Tabuk E Matro Surusiko Jehetu EDC Song Maring Mani Kisu Somoisiku Moni bagi porata samung tangan bagi sentang sudor mansuknya tobe joto pare sengsiasta khai tongai ontoto pokhe kuno jaga samung jemon mane truti ingyatoi seng joto lukuruk banya pop thansa khai seng samung tang thanai lukuruk agok phanyaneng thong buskangni samung tangmani bagoi sengo amsayono tamo khai tokna thaitogya sini block lepunga block dorop hoite ang president hisebe ang okok saklayo karon Sengoro sikla broi motha tai youth ni president sini Prashanto Babu dongo tai sini broi motha ni president dongo hisibino buskango agungna bagai sung apran chesta khaitong borobo sei haino samungtana bagai jotono kobugi dong